Takhuk tei bukhuk song, Tripura hasteo Tiprasarok phemlokjak baimani. Rang lakai naui sut kwbang kwbang rinai, chakri rinai, abai hwnwi phemlokjak baimani. Bishal Chakma bai simi phemlokjagwi tongya, tabo Bishal Chakma manjakmani yagulo obo hai khe kwbangmano koktwma Kok Tripurani thani kai phaikha. Norok naisigwi naidi, yang kwbangma chini takhuk bukhuk song Kok Tripurani haba nogo tini phaijak. Obo haino kaisa silchamung tubui borok khoroksa takhuk bai phemlokjak baikha. A takhuk buini bahaiya, buini bwsaya, chini Tiprasa takhukno. Kebo kebono khe bo Jacob Debbarma, kebo kebono khe Jitendra Debbarma, kebo kebono khe Agartala o tin tala building kaitham tongo, kebo kebono khe Poddobilo boni nok tongo. O bhai rok hwnwi sai, kebo kebono hwnkhe kotor kotor minister, kotor kotor neta, luku adong rok bai ani sinijak tongo, ang chakri rwi mano, ang loan rwi mano, kebo kebono hwnkhe khe ang agriculture ni khoroksa kotor officer rok hwnwi sasaui kwbangma borokno kha swlagwi kha paiwi yagulo rang kwbangma twlangwi kebono, keboni phone tabuk tisaliya, kebono sikri sokro khaio, kebo bai tei kuno relation se narwkliya, obo haino khoroksa ni bumungwi silchamung phaikha, boni bumung wngkha Jacob alias, bono Jitendra bo hwnwi bo buino sinimung rwo. Phiya norok o mangphili nai naidi, o mangphili ni je munuisyo tongnai, obono aswk kwbangma oro chini ungkulogo lukurok takhuk bukhuk song bachalai tongnai rokno phemloknai. Kaham khe mangphili sini naidi, chwng yagulo bo screen o o mangphili chwng rinai. Hinkhe phaidi borok tam tam hwnwi o Jacob alias Jitendra bai tam tam hwnwi borok rang najakha, rang simi najakya, malkhung suda tabuk tlangwi thangjakha khoroksa bukhuk. Hinkhe bono tabuk FIR khaijakya kho takhuk tei bukhuk song, o phainai joto takhuk tei bukhuk song rok kha khailaio. Kha khailaio tabuk borok lukurok tongmungno o Jacob Debbarma alias nini Jitendra no nukha hinkhe bono takhuk lukurokno, kha gwnang lukurokno romthun, kasothun, bono thanao sitoknani chaitiyok paithun hwnwi tini Kok Tripurani thani koina phaibaio. Hinkhe phaidi chwng bo tamo tamo khaikha, lukurokno bahai bahai khe phemlokkha. Maximum Khowaini lukurok phemlokjak baimani koktwma chwng mankha. Phaidi chwng swngwi nainai, yangni simi, de yangni simi, yang bukhukni simi, bukhukni bumung? Silpi Debbarma. Para boro? Mairung kwrwi para. Bobo Khowai? Khowai. Hwnkhe ani bwsani para hwnkhe Tingoria, Pakla Tingoria. Nwng tamo, o Jacob bai tamo khlaijakha? Iko Jacob hwnkhe bo ano sao, wngko ang to dokan riwo oro Lekchongmani o, hwnkhe Lekchongmani dokan ni hwnkhe bo ano sao, "Bachwi norok watwi pamtwi, norok oro o dokan aswk khaisuk manglak, norok tabuk wngko rang rok kisa misa tongkhai ani office o gari bhara ri manano," hin sao, hwnkhe chwng saka rang rok bo chakri khai hinwi sao? Bo agriculture ni chakri hin sao, chakri kotor no mane tamni bo a jaga ni accountant hinwi sao. Hwnkha hwnkhe aphuru ang saka, "Chwng to aswk kwrwi, rang rok bo kwrwi, tamo khai painani?" hin samani, "Kisa misa kosto mosto khe phano paina nangnai, nongni mo dokan koi din tongnai ba? Gari paikhe le gari ni bo nongno maso 12,000 rinai, dara chalok mankhai 18,000 rinai," hinwi sao. Hwnkhe ang saka, "Nini dara to chalogwi maya, mwnai chwng tabuk pai manglak," hin samani. Hwnkhe paidi himang himang chwngno phone khaisukha, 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 hwnkhe ang saka, "Chwng paima da chakha," hinwi chwng mane hwichangni uansuk laikha. Hwnkha hwnkhe uansuk te, uansuk te hwnkhe chwng pailiya hin tongma tisa phai sapaio paidi hinwi. Hwnkhe aphuru kai paijak twi wng thangkha ta. Hwnkhe gari twlang thangkha bo. O dino twi hai khe bono gari twlangkha. Gari twlangwi thangkha hwnkhe chwng wngko paiya koi gari nogo twi hai khe hwnkhe o dino bo twlang thangkha. Hwnkhe twlang thangkhe wngko mas kaisa ni khe chwngno rang rikha. Hwnkhe tei kaisa mas ni riya wng thangsa, hwnkhe tei kaisa mas o rikha, hwnkhe aphuru hwnkhe tei risi riya wng thangkha tei iko. Rang bo maliya, hwnkhe gari bo maliya tabuk, hwnkhe ang lumbui thangkha, "Mwnai, ano nwng rang bo riphaiya," hwnkha hwnkhe gari bo riphaiya hwnkhe ang tam khainani tabuk hwnmani. Obo nini gari diba ani gari se hinwi bo ano sao hwnkhe tangwi hinwi sakha. Hwnkha hwnkhe tamni nini gari wng tongna ang chalokha ani gari se hinwi sao ta bo ano. Hwnkha hwnkhe er pore khai sakha wngko chwng wngko bono teha sakha ta bare bar bare bar call khaisukha phaidi mwnai nwng tamo atwi wng nono khatang sukha nainani phaidi rok hinwi samani bo kisa phano chini kokno wngko khaiya. Ang nwng oro phaiwi tahainani somoi kwrwi ahai kwrwi mang hinwi sai tongo hwnkhe tei ani bwsaino bo sao nwng ani ah jagano samung rok khai manano dada. Wngko a agri o part time khai manano hinwi kagoj potro twlang thangbaikha jotono chini gari ni kagoj bo twlang baikha hwnkhe tabuk abo bo ri maya. Hwnkhe kwbangma borokno bo iko obo hai khe twlang thangbaikha ta. Hwnkhe tei ani bwsa school porima jaga bo iko bo ah jaga thango chwng bai gari rok twlang thangkhe chalok maya hwnkhe ba second Saturday, fourth Saturday hwnkhe tei kaisa Sunday o kaisa mannai hinwi sao gari. Hwnkhe second Saturday maya, fourth Saturday maya, Sunday bo maya hwnkhe chwng uanakha ta. Tangwi obo hai wngkha o chwrai hinwi sakha, hwnkhe chwng lumwi tongo rok hinwi sakha, lumlaikha, chwrai haiya kwlai thangkha chwng. Obo phaiya bo kisa phano phaiya, ekdom chwng bono naising sukha, naising sukha, 2ta o phaiyano, 3ta o phaiyano, obo hai hinwi samang samang tabuk sokphaiya tai hi. Hwnkha hwnkhe tei kaisa sapo ani bwsani school o ta Don Bosco o wngko. O chwraini wngko aro khe rang sanai khe hinta aro ba tei no wngko rang rohordi norok ano wngko no kunu bejal wng glak ani jaga jumi phano phalwi rinai hinwi bo sapo hwnkha hwnkhe jodi norok obo bisas khaiya hwnkhe ani dara ni bwsa oro tongo school o jodi wngko o ani dara ni bwsa no romna rwdi hinwi sapo ang rang riphai maya kha hinwi bo atwi rok hinwi eko sawi aro aro eko atwi khe tong ta hwnkhe tei ano to wngko rang suder bo hinwi twlangkha. Hwnkhe rang suder hinwi twlangmani, aphuru kisa, aphuru kisa, aphuru kisa khe twlangmani, tabuk bai khe 2,60,000 wngkha ani rang. Hwnkha hwnkhe je abo swi kwlangma se der dut swijak tongo, aphuru ang hisab khaima simi se. Hwnkhe tabuk jodi hisab khaikha hwnkhe to ani rang 5 lakh kai tongkha, hisab o kai tabuk bo 1 taka phano riphaiya tai eko. Obo hai khe tamo sa nwng phone rok de khai nai bo? Tabuk hwnkhe phone khai naikha hwnkhe phone ang khaio khaio hwnkhe romya rok hwnkhe ulo o khaiwi khaiwi tongwi tongwi balokha hwnkhe waisa rok kisa call khai rikhaino, "Tamo mwnai nwng rang bo riphaiya, gari bo riphaiya," hinwi sakha hwnkhe bo sao, "Phaio, phaiyano, tak bwskang masa phaiyano, ahai phaiyano," hinwi sai tong ta hwnkhe phaiya. Hwnkhe ang tabuk rang bo naio, gari bo naio ta hin jotono rang bai gari bai naio. Omo hai tei ko. Hingke obo khe khoroksa bukhukni kerong kothoma Jacob alias o Jitendra Debbarma bai phemlokjakmani. Yang tei khoroksa bukhuk nwng khe tamo najak kha? Sir, ang bo rang no najao. Nono le tamo khai hinsa? Bo hwnkhe wngko agriculture ni accountant khai hinwi sao. Acha, hwnkhe boro khai hinsa? Bo Telamura o khai hinwi sao. Telamura o khai hinsa. Telamura khai hinwi sao. Hwnkhe ang khe saka, ang khe aswk rang rok sud diya, ang oro khe ani bwsa pori meng thangano hinwi sama se bo. Nono rang riya tong hinbai rio, ang atwi borok ya, ang atwi chere. Sud hwnkhe iko 1 lakh ni hwnkhe 30 rinai sao, hwnkhe ang khai 2 lakh di hoka ta, ang ko waisa bai rohoya, puila khe 16,000 si rio, hwnkhe bo ano sud di riphaikha, 10,000 di riphaikha ta, hwnkhe ang aphuru khai tesa hodi bai, hwnkhe ang bo aphuru si ri riphaio, hwnkhe bai bisa sinai tei 2 lakh di hoka ta, 2 lakh di hoka hwnkhe bo ta khai iko phone khai bo romya. Ang ano kebo kwthang khai miya, ano no kok Tripura na da, kok Tripura phano ang kwthang khai miya. Police bo rom maya, ani kaka se police kotor rok hinwi sao ta iko. Phone bo khailiya, rob romya iko. Call waisa phano si romya. Tal bwswk kakha nwng bai? Ani khe 3 mas wngkha. Tamo khe call rok tei romliya? Call khai hap tongo, ros romya sir. Emni bumung tamo nini? Bo Jacob hinwi sao. Nini bumung khe? Binota Debbarma. Nini para khe? Tulasikor. Tulasikor. Tei khoroksa yang bukhuk hwnkhe? Ani bo obo haino sir. Bumung khe nini? Ani bumung khe Anjana Debbarma. Nwng khe tamo twlangjakha? Ani bo atwi kheno rang twlango. Ani bwsano hwnkha hwnkhe bo oko nursing o porinani hinwi sao do. Hwnkha hwnkhe o bai nini cherai bwswk porikha hinwi swngo, ani cherai 11 o pori tongo hinwi sao. Hwnkha hwnkhe chwng nini bwsajwkno bo hwnkhe nwng nursing o se porirwi man bile hinwi sao. Hwnkha hwnkhe chwng hai borok rok bo atwi rok khe porirwi manani mana, chwng hwnkha hwnkhe kwrwisa borok chwng iko oro no kunu mote khe porirwi bahai khe tongkha ta hwnkhe. Ta uanadi norok loan rok naharjaga tong hinwi swngo. Hwnkhe loan bo paiya kho chini tei 10 hapta rok tongkho ani loan painani hinkhe. Hwnkha hwnkhe ta uanadi nwng nahadi bondon naharwi nwng o rang no ri rohodi hinwi sao. Hwnkha hwnkhe bondon nahana phano ani rang rok kwrwi kho, recover khainani rang rok kwrwi hinwi sakha. Hwnkhe nwng recover ni rang hwnkha hwnkhe ang ri riphaiyano, nwng khaina ba form fill up khaidi hinwi sao. Hwnkha hwnkhe bini kok bai no ang form fill up khaikha. Ani bwsano se ang obo hai khe rohorna hwnkha hwnkhe nwng mairung kwrwi obo hai borok sinai kwrwi kho, sikito kwrwi kho. Nini nini bwsajwk tabuk nursing o thangwi chakri man phaikha hwnkhe bwswk namungno nini nwng bo aswkno tongthok anw hinwi sao, bo chwngno kok phunugwi sao ta. Hwnkhe chwng abo to kaham kokno, chwng kwrwisa borok rok ba. Chwngno obo hai khe chubachu rok rinai kwrwi, rang poisa rok bo rinai kwrwi. Hwnkhe nwng twlangwi nwng obo hai khe rikha hwnkhe ba chwng ani bwsa bo kaham nwngo hinwi sakha ta. Hwnkhe bo aphuru khai rangko rang nahakha, 60,000 rang naharwi bono ri rohorkha ang. Hwnkha hwnkhe Bo mas wngkha na bo? Iko 2 mas wngkha tak bai. Acha. Hwnkha hwnkhe bo aphuru khai sao, nini bwsajwkno nwng tongo twlang phainani 20 tarigo, hwnkha hwnkhe nwng nini bondon bo angno sunai, nwng ta uanadi. Ongko nini bwsajwkno bo twlangnai hinwi sao, hwnkha hwnkhe ongko twlangna phuru rogo bo ani le rang rok kwrwi, cherai borokno bo rang kisa swk phano rohorna nang bwla hinwi sakha, hwnkhe o rang rok bo angno riwanw hinwi sao. Hwnkha hwnkhe nono oko mobile bo thaisa pai ri phainani, bag bo kotorma pai ri phainani hinwi sao. Hwnkhe ani bwsajwk hwnkha hwnkhe lejagwi tongkha buphuru twlang phaino. Hwnkha hwnkhe hostel o danani hinwi bono danani date wngkha. Hwnkhe bo se twlang phaina hwnkhe ba kaham jaga o se hwnkhe ba hostel o thaliya ani bwsajwk bo tong tongkha. Hwnkha hwnkhe 20 tarik phaikha, 20 tarik phai bo twlang phaiya, naisingmang naisingmang tongo phaiya. Hwnkhe hostel o bo ang bono dai maliya tabuk. Rang poisa bo kwrwi hwnkha hwnkhe eko ahaino para o gari gora bo manthokya. Hwnkha hwnkhe ahaino yatuk yakung bai himwi tabuk Santi Nagar o ani bwsajwk tuition khaiwi tongo sir. Hwnkha hwnkhe chwng hai obo hai kwrwi sarokno bo chwngno dongso khaisoka. Hwnkhe bondon bo ang sui maya wng tongkha tabuk khai sapta brum brum se ang bondon suna hwnkhe ang tamo khai suna ba kwrwi sa borok twtwi. Nwng le last jogajog da khainai kha, phone rok da khainai kha? Khainai kha sir. Hwnkha hwnkhe bo sao nwng tamswk uanajak, nono rang rohorani nini account number rohordi hinwi sao ano. Rang dai rohornani bondonni. Hwnkha hwnkhe ri rohorkha account number bo rang sokpaiya. Hwnkhe boko nwng rang rohorna hinmani tabuk sokpaiya bwla hinwi sakha. Tei waisa thangwi check khainai di hinwi sao. Tei thangwi check khainai mani kwrwi no kwrwi. Hwnkhe aboni bade khai tei waisa phone khainai kha. Hwnkhe aphuru nwng rang rohorna hinmani boko rohorya, nwng mai kumura cha tam cha. Chwngbo joli bile. Hwnkhe chwng atwi hinkha. Hwnkhe aphuru khe bo cut khe rikha phone. Tei kunu kok saliya ta. Hwnkhe apama tei bo tei kunu kok ma saliya. Yang bukhuk hwnkhe nini bumung khe nini para boroni? Ani para hwnkhe Mairung kwrwi sir. Ani bumung hwnkhe Anamika. Nwng le tamo khaijak kha? Ang hwnkhe khe wngko chakri rinai hinwi rang nahajago. Wngko agriculture o chakri rinai hinwi. Tabuk bo aswk kok kaham khe saya, ang bono swngkha, mane jotono saimano muchungwi, ang bo aswk mane bisas thangya wng tongmani swkango hwnkhe khe. Wngkha bo ano first hwnkhe, tei hai, first o sahaka, wngkha, first o hwnkhe saharo ano, nwng wngkha mwtwi mwtwi wngkha mane post kaisa sokpai tongphaio, ang ri mano, ang wngkha agriculture office o. Wngkha accountant khlai tongo hinwi sao, hwnkhe ang ri ri mano hinwi sao bo. Hwnkhe khe bai songbo sinijak bwla, hwnkhe borok bo sinijagwi no wngkha rilai tongo, eko ani mwnai song. Borok swkang rikha, mwnai hwnkhe ani swkang rikha. Borok siri tongo hwnkhe ba, ang bo bisas khlaiwi no riwi rikha bono. Hwnkhe khe, Swk rikha na? Ang bono 30,000 rikha. Bo 40,000 rang sano, 40,000 nango hinwi sao. Hwnkhe ang dara tabuk rang ri manglak, chwng to mane baba bo kwrwi. Hwnkhe chwng bwtwi khe rinani khe kwrwisa borok, ani mwnai bo pori tongkho, ang bono amtwi hinwi sakha. Hwnkhe khe bo sao, wngkha, ati phano obo wngkha 1 mas ni pore rok hwnkhe no man thangani hinwi sao bo. Amswk wngkha ta uanadi hinwi sao. Hwnkhe khe 1 mas ni pore hwnkhe ri ri wngkha manani hinwi sao hwnkhe ba chwngbo khatungkha kwrwisa borok bwla mane choli maya wng tongmani hwnkhe ba ati man thang hwnkhe chaya de ba. Hwnkhe ati hinwi ri rikha. Hwnkhe aboni pore rogo hwnkhe bono jogajog khlaikha, abo bai kok swkang agi rogo hwnkhe sai tongo. Aboni tei eko Durga Puja ni mologo bo wngkha nai hinwi sao. Wngkha Durga Puja ya September ni 26, 27 o hwnkhe chini training wngkha hinwi sao bo. Hwnkhe training wngkha hinwi sakha hwnkhe chwng naisingkha, aswk jora naisingkha. Hwnkhe aswk jora naisingmani aphuru rogo hwnkhe bo aphuru khe sao, tei chwng aphuru call khaikha bo to 26, 27 ni date rijak. Hwnkhe chwng wngkha aswk jora naisingwi, naisingwi aboni pore bono call khlaikha. Hwnkhe chwng tak tang phano tak phano ma thangya kho hinwi aphuru khe October 2 tarik, 2 tarik o bai kok sa, October 2 tarik o hwnkhe bai kok sakha, September lai thangkha, dara chwng to tangwi ma thangya wng tongkha. Chini wngkha training wngnai hinwi samani. Hwnkhe bo aphuru khe sao tabuk tei wngkha sapta kaisa rok naisingra di, tabuk wngya wng tongkha hinwi sao. Hwnkha khe nokni list rok chongkhe yakung wng tongkha hinwi sao aphuru hwnkha khe. Hwnkhe tobo Durga Puja laikha thun hinwi, Durga Puja laikha thun hinwi, Durga Puja ni ati 10 tarik jora rok. Aphuru rogo saimano hinwi sao. Hwnkhe chwng 10 tarik jora bo naisingkha. Hwnkhe amswk jora naisingwi phano se tabuk hwnkhe khe call khaikhe bo call se receive khlailiya. Bono chwng mane kwbangma no ang call khlai naio bono. Hwnkhe hai phano call receive khlaiya. Hwnkhe call khlai chamang, khlai chamang, khlai chamang hwnkha khe, ati kisa rok receive khlaiwi gari o rogo hin sai rwo, ang ta lama o se tabuk kok sai manglak rok hinwi kok saya rok haino call tani rwo ta. Hwnkha khe bo wngkha ang bini thani aphuru wngkha October ni bwswk se abo khe ang pok thangkha. Aphuru hwnkhe wngkha rang twlangna hin phaikha bini thani do call khaiya kwnwi bini thani hwnkhe rang aphuru bo sao, 4 tarik no hwmo. 4 tarik o wngkha call khaiwi phungo bo bai kok saka, phungo kok sabai akonwi twlang phaidi ako hin sao. Hwnkha khe abo bo wngkha 5000 twlang phaikha hinwi sao. Every nang sugwi tongkha. Mwnaino mwnaino biya to rohornani hinwi rang kulokya wngwi tongkha. Bono ba adino rohornani. Hwnkha khe phaikha. Hwnkha aphuru phaimani bono ang wngkha bo ang bono saka wngkha oro station o, Radhanagar station o malaiya dara aswk jora phai tongphaiya nwng hinwi ang bono saka. Hwnkha bo aphuru sao phai tongphaiya no norok phaidi ako hinwi sao hwnkhe aphuru hwnkhe phaikha. Phaiya kune ang wngkha station o phaikha. Station o phaiya kune ang bono call khlaikha. Hwnkhe bono call khlaiya kune bo aphuru khe sao ang tabuk nogo kwrwikha hinwi sao. Ang tabuk nogo kwrwikha hinwi sao bo aphuru, yango Chompok Nogoro hinwi sao. Ang tabuk Chompok Nogoro thang sogwi tongwikha hinwi sao ta. Tabuk hwnkhe tei somoi kwrwikha nwng tei malai. Sini laima le bahai khe sini lai? Sini laima hwnkhe iko baisong tongo. Hwnkhe borok baisong o jaga tongo. Hwnkhe borok bai thango. Borok bai thango hwnkhe iko adige sini laio, mwnai mwnai para kaisa bwla baisong bai. Hwnkhe adige mwnai mwnai bai bai hinwi kok salaikha, sini laikha, hwnkhe salaikha ta. Ayang nwng khe boni mwnai? Hai da? Bini yongni. Yongni, ani yong kotor bwsla. Nini khe, nono bo chakri ni hinwi tlang. Bwswk rang tlang hani? Ano hwnkha khe chakri ni hinwi hwnkha khe 27,500 kwlangkha. Hwnkhe ani thani tei sut bo kwlangkha. Bo total bwswk rang kwlangkha? Total ani bo 70 kwlangkha. 70 kwlangkha. Nokor o chakri ni bai hwnkhe to 70 khe 80, 90, 100, 1 lakh kasa kasi kwlangkha ta. 1 lakh kasa kasi. Tal bwswk wngkha nwng le jogajog kwrwi? Jogajog khai ta ang bono call khaio, hwnkhe call khai phano bo phaji phaiya. Mane bo chwngno rina hinwi sao, tei kisa masa riwani, tei kisa masa riwani hinmano, mane mwswk khai tonikha ta. Hwnkhe bono chwng kok rok to sawi tongo, hwnkhe kok saphano bo phailiya, chwngno ri bo riya. Hwnkhe atwi khe ton tonikha ta. Boni bumung rok, address rok no siya da haino rang ri laikha, kaham khe siya. Mane bini bumung khai to saimano Jacob hinwi, hwnkhe khai ang bo mane baisong o jaga o tongo, leksa mani wngkha o dokan ni, hwnkhe bong oro phaio, hwnkhe khai atwi khe ang bono bong aro phai hwnkhe sinikha ta. Hwnkhe sini bo khwnwi bo chini ayang rogo thango, hwnkhe ano kati part time hai ko agriculture ni chakri rina hinwi sao ta part time. Koita post tong hinwi sa? Post le 52 ta hinwi sao, 52 ta post tong. Sara Tripura joto jaga nahai tongo hinwi sao ta. Hwnkhe Acha, tabuk norok khe tam hin bono, tam khaidi hinwi, bono tei kon kok kwchana tongmo Jacob no? Riphaidi de hinai na, manja khe romwi bunai de hinai na, tam hinna muchung. Mane bono khe tabuk chwng to, aswk kwbangma rang, aswk kwbangma rang, chini rang bo mankhai no chao ta, chwngno chwng bo rang kiphilwi phaikhai nango ta. Hwnkhe aswk ta. Yang khe to dara phaio di. Ani bumung khe Samul Debbarma, hwnkhe para hwnkha khe Tulasigor, Khowai district, Tulasigor area ni. Hwnkhe bo bai sini laimani main first thing hwnkha khe Don Bosco ani cherai pori rio, ani cherai five o pori rio. Hwnkhe tabuk o iko Silpini cherai boron pori rio, hwnkhe bini cherai no bo gari bai kwlang kwlangwi tuno, hwnkhe oro atwi khe bono ang sini ta. Hwnkhe sinikha hwnkhe bo ano rang solok sankha, muti muti koyek din bising ri rinai, hwnkhe nwng wngkha 2 lakh rikha hwnkhe nono 2 lakh side ek mas ni bisingo no rang paid khe ri rinai hinwi sao. Hwnkhe olo khe ang wngkha nogo uansugwi naikha ang, rima da chano riya da wngno. Hwnkhe bo aphuru sao, "Nwng kuno wngkha ta uanadi rang rokni bagwi, ang atwi jat borok ya, ang atwi hinkha khe nono ang bisas wngwi no nono bo ang rang sano," hinwi sa ta. Hwnkhe olo khe nogo salai naikha, hwnkhe salai naiya khe nogo khe tari di khe hin tongo ano. Hwnkhe jehetu osubida o kwlai tongo ba, ri riwano hinwi aphuru 2,50,000 ang rang ri rikha. 23 tarik August o. Hingke 23 tarik August o ang khe to rubber business khai tongo. O kisa misa ta hingke aphuru ang payment mamani somoi. Rubber tuniya wngwi payment manthaka ta. Hingke manthangwi ang 3 ton moto mal phalaiya wngwi ani puji to joto si chalang moto. Hima hai hingke ang aphuru bo bisi nasina nangya nwng koyek din hingke nono ang 1,60,000 ri rinai. Amtwi hinwi sakha. Hingke chwng BOC bo khulokna nai tongo. O wngkha phaisingo hinwi jaga rok borok inquiry khaiya wngwi nailai khe atwi rok hinwi sai tong ta. Hingke bo borok khe kaham no wngano hinwi ang uansuk tongo. Hingke nwng nok tangnani hingka hingke nwng ani thani it dok jotono naha mano. Rate kom khaino nono ang rinai atwi rok sai tong ta. Hingke olo khe jokhon te rang riwi date motamuti bini bo ano rang rinani date phairwrwk jugajug chalrwrwk atwi wngkha. Hingke first khe call kaham kaham no sai tongo dara dara hinwi atwi khe. Hingke olo khe bo ano koyekbar hoirani khaikha, dara nwng bo jaga o hingke motwi jaga nwng rang kwlangna hingkhe wngkha o lek chomani jora phaiwi rang kwlang thang phaidi hinwi sao. Hingke do hingke ang phano phaiyano hinwi lek chomani jora ang phaikha gari reserve khaiwi. Gari reserve khaiwi phaimani naisingmang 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 sal hapthaka. First phailiya, phone khaibo khaibo first phailiya. Hingke dara rang ekdom manthani kisa kom wng tongkha nwng 70,000 swk kwlang thani. Hingke nwng 70,000 kwlang ya hingke khwna jeske phano khwna phung ai khe hingke ani office jora phaidi nono ang ani office ni abo 1 tarik o kwlai khe abo khai. 1 tarik o hingke ani office ni rang ang daya kwrwi nono phano di dohorbaini sap adi sai tong. Hingke khwna Teliamura jora phaidi. Teliamura jora phaidi hinwi oro khai tain dino wngsokha hingke rang se mana hingke bo sumai sumui ta wngsao. Bini bumani ebi bokhorok romwi phojondo sumai chajak bo. Ango wngmano hinwi je olo khai thalai kha. Ang teisa gari reserve khai thangkha Teliamura o. Teliamura thangmani office time o phaidi hinwi. Ngo office bo jaga office bo saya, motwi jaga o office, hingke ang oro je office tongmani agriculture office jotono check khai naibaikha, bo hai borok khe kwrwi. Hingke mo khai pura batpar bai ang manjak hai ang bwkha bising bising uansukha. Mo hai batpar khatarnak borok, bo mo borok saichung hingke bo ano bwthar phano sinai, motwi jaga phaidi hinwi bo ano kwlangkha hingke bo ano bwthar phano sinai, olo khe bo ano motwi sakha. Naisima naisima ekdom sal tilip hapthaka. Habwi hingke aphuru kisa gunogor o tamoni bo chingkhamo 13 tarik tamoni kisa gunogor hai system wng tong. Hingke gunogor ba hingke Teliamura o ang saichung wngkha wng tongkha. Driver bai kwnwi cha hingke bo aphuru sakha ayang go wngkha phaisingo phai malai phaidi BOC kwtal ta khulok tongo. O jaga o nwng bwchai tong tongphaidi. O jaga phai ang rang riphainai. Hingke ang uansukha, bo ano o jaga bwchai tongphaidi hima karon bolte bo ano attack phano khaima mung tongo. Ang tikha side o tanwi bwchai tongkha. Hingke bwchai tong phone khaibo, khaibo, khaibo first phaiya. Olo khe video calling khaikha ano. Video calling khaiwi bolong rok se andra gundra hai khe mobile chagwi phunuk horo. Wngkha chwng iko dara chwng yango tabuk wngkha o yango Teliamura ayang Chakmaghat ayang tamse para ayang phaising ayang phaisingni phai tongo. Noron tongri hinjao. Hingke naisima naisima first phailo olo khe ani call no habya jat receive wngkha o wngkha khai ton tonkha. Hingke kubuni sim tei kisa ani Airtel sim tongo, abo bai khaiphuru khe habo. Abo bo ano saimanthaka ani sim ni abo lock khai rikha. Bini o jaga haje habliya. Hingke koyek din rina hino phaiya. Teisa ta bo call khai tongo ko, tini phungo bo ani bwrwino call khai bo ang go sakha ta. Phungo bo call khai tong phu bo. Call khai khai ho khai ho tong. Hingke ang bai khe direct mukra mukri o rang ni kok sajak nai khe no chup wng thango. Atwi se. Tabuk nwng khe tamo nai bono? Bono hingke upojukto ang sasti rinani muchung ta. Je aswk borokno hoi horani khaimani aswk rang puisa jotono chukyani bisingtwino kisa misa khai cholai tongmani. Hingke tabuk ani bo rubber je bebsa khai tongmani ang abo tabuk kaham khe khaimaya wng tongkha. Tabuk ek agi 3 ton mal paimano ang. Tak 3 ton paina thaka hingke 2 ton paikhe ang tei 1 ton motor short wng thango. Atwi cha. Sir, ang khe paran hingke Pagla Tin Goria, Ani mate rang tongjago sir. Khowai. Khowai. Nini bumung khe? Ani bumung khe Lokhindra Debbarma. Nono khe chakri de na solok de? Solok. Sud de? Sud, sud. Bwswk rok? 10,000 o 3,000 rinani sao. Gani to kaisa o? Mas, he sapta. Sapta o se? Sapta o. Bondon saman kwbang bwla ba. Hwnkhe bwswk rok total rang? I bachai song bai moka ani bachai no hwnkhe chini o thang thang hwnkhe ano kumui no. Kumui no aswk kosto khaya nangya bwle. Kosto khai khe bwrwi khe rang phaiya ne, kosto khai no rang puisa phaita, nwng aswk khaya nangya. Nwng ano nini musuk tongmano phal horwi. Hwnkhe 35,000 bono ang total nohorkha, hwnkhe tabuk musuk phalwi agwi tate bank rokni kari tuktak khai 35,000 nohorkha. Hwnkhe tak sud soho 3 mas wngkha, Srabon masa talang bo, hwnkhe 3 mas tabuk prai sud asol 1,30,000 moto wng tongo. Hwnkhe 1 mas moto le phone kam khaino kok sao bo, kumui kumui, kumui kumui hinwi. Kam kam kok sao, rangni bagwi aswk tam nono aswk mathai betha wng. Rang ba kam nangai se khoksa da khoknwi da khaimano, khoksa ni khoknwi da khaimano hinwi nohorma se. Ripai se re koi, ang bondon soha nango. Ripai ano kumui. Ta aswk wana, rangni bagwi. Ripai ano ta ni rang bai bank kwmai thani. Atrok sao. Hwnkhe ta kai phone khaibo, khaibo, khaibo. Ros romya. Atwi ta. Phone khai se romliya. Ayang. Jara. Ani bumung khe Pradip Debbarma, Khowai district ni Marungkhoi para o. Hwnkhe ani boi ko mane mwtwi no Jacob hinwi Agartala ni phasarai khoroksa. Bo hwnkhe ani darni bwsajwk song bai gari twlang twlangwi eko chini para o thango ta. Hwnkhe eko bo rang sudi hinwi sao. Bini sudi hwnkhe eko jemon tabuk 10,000 rikha de hwnkhe no 13,000 manphu sapta o. Hwnkhe 50,000 rok rikhe no 65,000 rok manphu. Hwnkhe obo hai rang kwbang kwbang sud tei bo bibhinno ano facility kok sawi wngkha ta. Mane lub phunukha ta. Hwnkhe tei hwnkhe chwng bo kwrwi borok bai kok khoksa khoknwi rok da khai mano hwnwi chwng bo wngkui ri rohorjak kha ta. Hwnkhe eko ang khe 40,000 rohorkha. Eko abo hwnkhe mane ang L&T loan naharwi rubber bebsa khai tongmani se. Bo atwi hin sao hwnkhe ang ri rohorkha kiyaswk da mano hwnwi. Hwnkhe bono ta praino call rok khlainai, potor pot khainai bo call se romya. Hwnkhe ekbar ang bono mane sansukha ta, sanbo sanbo riya. Call khaibo call bo yachakya. Onek bar, onek bar khaimani pore kisa rok yachago, hwnkhe kisa yachakmani pore no call cut khai ribo. Hwnkhe kai wngkha ta mane ekdin salsa khe bono twlang phaidi Agartala jora phai twlang phaidi hinwi sakha. Hwnkhe oro bini baisong tongo, ani cheraino ri rokha nai phekri thani Agartala jora thangwi rang hinwi. Hwnkhe aboni pore hwnkhe no bo phasi phailiya. Wngkha sarigo phaiya no rok hin sao, hwnkhe sarik phaikhe phaiya. Ha tei phungo phaisino hin sao, hwnkhe tei phungo bo phaiya. Hai khwna phaisino hin sao, hwnkhe abo bo phaiya. Atimang atimang no prai sapta kaisa moto naising langkha. Ani cherai eko bini baisong nogo. Hwnkhe eko tabuk khai to tak sanbo sanbo maya. Hwnkhe eko apni songni sahajyo bai o rang rok bo manthon buini sohojogita khaithon kisa. Hwnkhe to tai tam sanani ko, hwnkhe lukurokno kok kwcharmung khe obo hai rok khe ta thokijak thun. Hwnkhe kunu mungsa tei lub phunugwi bo wngkha bo tangkhujak thun. Hai chini rang bo manthun ta. Hwnkhe emni bono kunu sasti pasti khe rina muchungya, ekmatro chini rang aswk kwbangma rimani abo simi manthok hwnwi ang wngkha ta. Dara khe para borok bumung khe? Ang para khe Tingoria khlai. Khowai no na? Khowai no. Hwnkhe mung khai Samol Debbarma. Nini khe? Ani khai power tiller rina hwnwi bo sao. Srabon maso ani aro to power tiller. Subsidy gwnang da? Hwnkhe power tiller bo rinani, hwnkhe nong aro to power tiller kwrwi dara hwnwi hwno. Hwnkhe nwng nahardi. Hwnkhe bwswk bo hwnwi hinkha khe 80,000 no rwdi hinwi sao. 80,000 hwnkhe omo sapta bisingo no nono tikhlai rohor hinwi sao. Hwnkhe sapta bisingo to bahai khe tikhlai rohor mano nang uansuk tongkha. Hwnkhe to phano ang bo bai sinima kai ani mwnaisong tongo. O gari moto bo wngkha ani. Hwnkhe borok hwnkha khe thango nuklaio hwnkhe sini hwnkhe ang bo hwnkhe au ani aro bo power tiller bo kwrwi ba abo bai hwnkhe saptani bising se rohornani hwnkhe ba dong thun hwnkhe bono ang call khaikha. Hwnkhe mwnai nwng power tiller rohorna hwnkhe ba puisa twlang. Hwnkhe ani nogo phaidi hwnkhe bo phaiya. Hwnkhe lama kosa jora riphaidi ang Tulasigogo pun hana hinwi sao. Hinkhe no ang hinkha, aswk to ang no rimaniya ani para phaidi. Hinkhe nini nok bang siniya hinwi. Hinkhe bo thik ase nini jamila hinkhe to ang phai rikha. Hinkhe bono aphuru horkha 40,000 ri rohorkha lamao. Hinkhe bisas khaino bono thang rimani. Hinkhe ulo khai teisa phuru nwng phul rohormaya diba tabukno hinkhe, ihi maya hinkha. Hinkhe khwnani bising nwng rohor da mano hinkhe abole ang saimanya. Koyek din pore nono khobor khaiya no. Hinkhe ang jogajog khaiwi nogo salaiwi yakogwi, hinkhe ang mwtwi jono phai tongkha, aboni 2 din pore kheno bono ang sakha. Hinkhe nogo phaino bo phai twlang phaikha. Hinkhe bono aphuru 40,000 rwkha, hinkhe prothom 40, 80 twlangkha. Hinkhe aroni bisingo bo rang twlang thangkha. O thasing salaima hani, obo hai kheno bo twlang thangkha ta. Erpore jogajog khai? Erpore bono to praino bo ano phone khaio. O dara hinwi bo ano onekno phone khai khaio. Iko tini bo phone khaio bono ang. Hinkhe abar phone khai ring tongo bo romya. Hinkhe phone phuru khai hodi boro khai ri ri bo atkaisa rok. Hinkhe bahai khobor o rang rok tabuk kam nang tongo bole ang mwnai. O khwnano phai tongo, oito bachwi song yak ang ri rwano hinwi bo atwi kok sao. Hinkhe abo ulo khai atwi wngte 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 chalte chalte bo kunu thidi bo saliya, rang ni kok bo saliya. Hinkhe kunu somoi khe ba ang tak o best rogo tongo, ta nwng bai kok sai maya, atwi rok sa tabuk. Hinkhe tabuk khe eko bo kunu phano jogajog khainani thangliya tabuk, tabuk. Hinkhe takhuk tei bukhuk song norok jotono khwnabai khwna, chini dophao bo chini hodao bo omo khe phemlogwi chini Tiprasa rokno kwrwi chaya ba chuda chano, hamya ba huda hamno, ajimung kwrwi ba aji de mano hwnwi kisa masa kha kuar khe rang rohorlaijamani. Phiyaba lukurokni muktwi khiklai, lukurokni kolomtwino, kolomtwi bai ajimani rang puisarokno bai khe khiklai, omo hai khe nosto khaiwi tabuk phone romya, kunu contact kwrwi, kok kaham saya, malainai hinwi bo malaiya, omo hai khe phemloknairokno tamo khlai thai tong, lukurok tamo sathai tong, tam khai khai khe chano, aborok to lukurokno sai mano. Phiya sini narwkdi, haino hai mangphili phunuknai Jacob alias Jitendra hwnwi kebo kebono Jacob, kebo kebo Jitendra hwnwi bo obo hai khe bumung phalwi Oglio tongo hwnwi, Pragati ganaro tongo hwnwi bo bumung phalwi obo hai khe lukurokni thani kwbangma obo simi Khowaini siko. Ogli rogo bo de omo hai khe phemlokjak bai tong bai kha chini o kok Tripura ni tini ni chini koktwma nukha hwnkhe chwng teibo sai mannai. Phiya tongmung no norok o munuisyo bai no omo hai khe jodi phemlokjak bai tong bai kha hwnkhe norok hojak wng di. Tei bono je jaga mano takhuk tei bukhuk song bono kaso di. Bo kwbangma Tiprasa rokni muktwi, muktwi tabuk thwi muktwi thangya, chawi ogo kwlaiya khe tonwi tonwi kha kwbangma lukurokno jwngjal khiklai tongkha. Jacob Debbarma hwnwi bo Teliamura ni agriculture ni accountant hwnwi sa sawi phiya chwng koktwma naikha. Teliamura o Jacob Debbarma hwnwi khe agri ni office o, agriculture office o Jacob Debbarma hwnwi ang tini no borokno khaikha, kebo obo hai Jacob Debbarma hwnwi kebo kwrwi. Tar mane bo totally fake, bo fake bumung sawi fake assurance rwui lukurokno Tiprasa rokno bo bo haino phemlogwi tongo. Bishal Chakma hai bono bo romnani nango, bono bo haino phwrwngmung rina nango, bo bo hao tong. Bo dophani borok bo, bo bwswk jorani kuchuk kotor kolok bai sinijak, chwng kok Tripura bo bono phunugwi rinai, bo tongmungno manjakya hinkhe bo tongmungno surrender riwi lukurokni rang jodi pai pai kiphil riya hinkhe khe bo bo haino bono bo chwng sini ri rinai bo biyangni borok kok Tripura channel chwngbo bono proof khai rinai je nwng bo bahai munuisyo, nwng jodi Tripura o jodi kwthang thangwi tongnani, ba Tripura o jodi nwng kaham kwrwng khe, jodi lukurok bai tongwi tongnani jodi tongmungno naikha hinkhe khe lukurok bai tongdi, lukurokno ta phemlokdi, lukurokni rang puisa malkhung tlang thangmarok kiphilwi ridi. A malkhungni picture bo haino chwng phunuknai takhuk tei bukhuk song, o mangphulni, malkhungni number, o picture, abo bo haino norok naidi, o malkhungno norok kasodi, ar bono je jaga mano ara kasowi thana o dadi. Takhuk tei bukhuk song kiphilwi mana wngthun, joto phemlokjaknai takhuk tei bukhuk songni rang.